On n'est pas venu ici pour moi. On est venu pour Ronflex. Bonjour Ronflex. Bonjour. Ça va bien? Oui, ça va super bien. Oui, ça va super bien. Tiens, moi ça va super bien. J'espère que vous allez bien. Mais moi ça va super bien. Voilà, c'est ça. Après, vous faites vidéo de Jam Cosita Challenge. Jam Cosita. Voilà. C'est ça, moi je voulais faire ici. Oui, mais je suis ton meilleur ami. Ah, sérieux? Ah, sérieux? Oui. Si vous avez aimé cette vidéo, n'oubliez pas de liker. Partagez surtout, commentez surtout. Abonnez-vous, bye. Aussi commenter, hein. C'est vrai. Bye. C'est gros, pourquoi ça fait ça sur pause? Désolé. Bye.